Da vidimo šta ima novo na ovom kanalu, jedan je suba Ukupno. Ovo je novi klip. Nijedan prikaz. Da vidimo koliko je pregleda ukupno. Nije ništa dugo. 603 pregleda. I like to move it, move it. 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 I danas su baš 603 pregleda. Gle ovo. Da. Dobar osjećaj. A gle koliko ovoga imam. Jako cool. Sad je uzim. Okej, evo neku drugu boju staviti. Pogledaj ovu. A gle ovu. Hvala vam puno, brat. Ali ukupno, jel? Da, 603 pregleda. A na kojem klipu imaš najviše pregleda? Ne znam. Da vidi. Okara. Najviše imam... brat. Na kojem? Čekaj da vidim što me stišćeš. Ako neko ima premium, nek mi da dole u opisu. 2 pregleda, 4 pregleda, 2 pregleda, 1 pregled, 59 pregleda. Na kojem video? Minecraft Skywars i to HD još. Svi su ovi HD, ja nisam iskoristio. 50 pregleda, 64 pregleda, 1 Koji je su veće? GTA. Od se desio GTA češće. 5 Ako pregleda, imaš? 5, 6, 2, imam. 4, 7, 4, 3, 11, dobro. Okej, igram žburke. Šta 411? Šta 4, 3, 11? Te pusti me 9 pregleda, 14, 4, 6, hajmo dalje. Al, ja mislim da najviše imam na onome klipu. Sad ćete mi vidjeti, ja mislim. Gdje šta škripiš satim? 13, 24, 21, 8. Džel brake. 9, 14, what the fuck. 30 pregleda, 36, 33, 6, 11 pregleda, 8 pregleda, 7, 9, 8, 10, 21, 19, 18, 43, 30, bukvalno gledajte ovaj video, traje 5 sekundi, bukvalno. Pogledaj, najkreativniji video ikad. Zapliši malo. Sestra dominator. Znači, hvala vam puno. Znači, već sam rekao, ako neko ima premium account za Minecraft, ako mu ne treba, neka mi da. Ako mu ne treba, ako ima višak, ne znam baš kako da radim live, tako da obavezno posjetite ovog lika, ovoga baš ne morate, Happy Nuba, i to je bilo to. Ne znam, stvarno 603 pregleda, a samo 11 pretplatnika. Ovi koji gledaju već, ajde barem se subajte, imamo sve ukupno 603 pregleda,
sad ste vidjeli, tamo ima 64, 50 pregleda i to tako. Ali, samo 11 subova. Ja tu ništa ne govorim sad. Tako da, ovaj novi video, nijedan prikaz, dobro, okej. To je bilo to za ovu epizodu, sve sam rekao što sam imao. Zadovoljan sam sa kanalom. To je bilo to, vidimo se u sljedećem videu, tada veliki pozdrav, svi su Blane Stranišić.